Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kama se Uni salamo ilang? Ndak ado kama-kama doh. Dek apo, Uni? Ado masalah? Caritolah samo Ajo. Ndak ado doh. Hah? Ndak ado. Tapi, sikap Uni dingin samo Ajo. Kalau Ajo salah, sabuiklah Uni. Uni nio carito samo Ajo. Caritolah Uni. Buliah ndak tanang lo ati ko? Ajo siap pulo mandangaan carito Uni. Sabananyo. Sabananyo apo, Uni? Apo yang tajadi? Caritolah samo Ajo, Uni. Sabananyo, salamo Uni ndak ado agiah Ajo kaba, Uni sadang mamikian baa caro ngecekan sadonyo samo Ajo. Uni ndak tahu harus mulai dari ma, dan Uni bapikia ndak mungkin Uni suruakan iko salamonyo dari Ajo. Lamo lambek, Ajo pasti ka tahu juo. Labiah rancak Uni caritoan samo Ajo dari kini. Baa kok baitu bana Uni ngecek? Emangnyo apo bana yang ka Uni caritoan? Serius bana nampaknyo. Jan buek Ajo bingang, Uni. Jan buek Ajo cameh. Sabananyo, sabulan yang lalu, ado urang datang ka rumah. Niatnyo untuak malamar Uni. Uni ndak tahu harus manga. Tanpa sapangatahuan Uni, mamak-mamak samo urang tuo Uni manarimo lamaran urang tu. Sairiang bajalannyo waktu, harinyo tu lah samakin dakek. Uni ndak mungkin malawan apo kecek urang tuo. Maaf. Uni tahu iko sakik bana untuak awak baduo. Uni harap Ajo paham dan bisa manggadangan sabar Ajo untuak bisa maikhlasan sadonyo. Apo, Uni? Apo Ajo ndak salah danga? Tega bana Uni mangkhianati hubungan awak ko, Uni. Apo kurangnyo Ajo dek Uni? Sampai-sampai satega iko bana Uni basajadian samo urang lain. Ajo ndak habis pikia sampai hati bana Uni ngecek tega iko samo Ajo. Baa kok Uni baiyoan? Baa indak baindakan? Baa kok harus model iko akhirnyo, Uni? Alah buto bana ati Uni. Alah lupo yo Uni samo janji-janji awak baduo. Ajo indak nyangko Uni malakuan kayak giko. Mungkin iko jalan yang terbaik untuak Uni. Ikolah nasib Ajo pulo. Bahagia ajolah Uni samo calon Uni tu andaknyo. Maafkan Ajo yo, Uni. Ajo ndak bisa jadi yang elok untuak bisa mayakinkan Uni untuak sabar dan tetap bertahan samo Ajo. Maaf, Ajo. Indak pernah Uni baniat nio buek Ajo kecewa. Alah mah, Uni, Uni ndak salah. Ndak usah minta maaf bana. Ajo sajo yang talampau berharap samo yang ndak pernah mengharapkan Ajo untuak bisa basandiang samo Ajo. Salam untuak Ama samo Apa yo, Uni. Assalamualaikum. Ajo.